Hello guys, good morning. Si Bossing Busot. Ayan po 'yon, oh. Lalong mas luminaw, kumintab po yung linagay natin na pampakintab. Lagi nyo pong ugaliin malinis ang headlight natin kasi yan yung importante kapag naglalakbay tayo. Ayan po, oh. Kita nyo naman po. Yan. Ayan, oh, kintab. Doon naman sa kabila, mga viewers, ayan, makintab din, oh. Ganyan po yung ginagawa ko lagi. Ayan, oh, makintab. Yan. Yan yung gawang professional. Yan yung wala yung ginagamit na kwan. Ang ginagamit ko lang dyan, mga viewers, rubbing compound. Yan. Hindi na po siya nag-fade. Kahit maulanan yan, dudulas na lang, mga viewers. Ayan, oh. Yan. Thank you for watching my vlog.